Si, loke ta pasando ta, nos tur ta na altura di e parti di fihamentu di mínimo sosial na Boneiru tin aña ta kanando na Hulanda i ketu bai nos ta na aña 2022. Mi mes a drenta polítika i den Konseho Insular na 2015, haña e tópiko aki andando. Nos ta 7 aña despues, ketu bai e tópiko ta riba mesa. Awor ku tin un sugerensia na Hulanda riba mesa pa atendé e kos aki na aña 2025. Anto, m'a komprondé siman pasá ku gabinete a disidí ku, ok, nos ta bai debatí den e siman di 14 di novèmber pa wak si por hasié un tiki mas tempran. Dus neem mee e parti di e onderzoek e investigashon pa esaki pa di mil biaha den e investigashon kaminda nan tambe eigenlijk stipulá e mínimo sosial pa Hulanda. Anto pa wak si por bai mee ku esun di BES Boneiru spesífiko den esei tambe. Mi intenshon, òf nos intenshon ta eigenlijk pa bai kana na Den Haag i lobby serka tur e Kamerleden ku nos por logra pa kombersá kuné, pa influensiá pa wak si, por fabor di Dios, nan por atendé e parti di mínimo sosial aki awor si, for once and for all. Anto preferiblemente pa wak si por bai in no na 2025 pero na 2023. Imaginá bo tur hendenan ku tin e nesesidat aki, anto bo tin ku tende ku te aña 2025 ta bai atendé. No ta normal i no ta humano. Esei ta e parti ku nos ke bai atendé ku señora Carola Schouten pa bolbe splika pa di 100 mil biaha atrobe ku Boneiru mester di e mínimo sosial aki fiha. Si e mínimo sosial aki no ta fiha, otro kosnan ku ta dependé di esaki tampoko no por tuma lugá. Paso e parti di subida di sueldo mínimo, subida di AOV, subida di onderstand, tur e tipo di toelagen i oplagen i bijstanden, nee, tur ta dependé di e fihamentu di e mínimo sosial. Dus e ta algu hopi importante.